Salaam, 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 salaam. Wa, ok, n na gaayolu nak, saayiŋ ŋa naa duŋ diyaamoo kono, ali n batu ŋa n na Denika buloo saba foloo. Ali n batu ŋa naa. Figo Mane, Figo Mane, Figo Mane, moolu bula. Fatou, ŋa muŋ ne ke koteke duŋ? Non, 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 ali n batu, Fatou, ŋa muŋ ne ke koteke, kaatu nte buka lafi kumpoo la de. Figo Mane, saayiŋ fo i lafita moolu le deyindi la baŋ? Niŋ moolu diyaamuta, i ye i la diyaamoo taa, i ye diyaamoo faŋo koleyandi moolu ma saayiŋ. Ok, ok, non, i batu, i batu, i batu, i batu. Waaw, Kitaabu, saayiŋ i ye a moyi le, erreur be siyaariŋ, ko n kana a fo, Kitaabu, ite ye muŋ ne fo wo to? Feŋ wo feŋ mu jaŋ erreur ti, a fo. Ok, Fatou, n ko i faŋo ye a moyi le, Kitaabu, a senkaŋ baŋ? Feŋ be jaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ŋa a fo, i be a fo la. Non, Kitaabu, ite faŋo ye n batu baŋ, ate ye miŋ miira bii, wo maŋ nte sii jaŋ de. Bii Amadou Coulibaly la kuwo bii, wo le ye n sii jaŋ bii. Ɲiŋ wo loŋ Amadou Coulibaly ti. This boy is a first Gambian ka winter sport ke. Oh my God! Wow! Hey, biriŋ ŋa ɲiŋ jiibee, nte faŋo maŋ laa ko Gambianoo loŋ. These people, ɲiŋ ne ka n na fulaakoo samba to the next level. Bari a maŋ ke ka tara Instagram ka moolu buŋ kuma baa la aniŋ ali be a fo la Figo fo ka a je, n buka a jiibee de, Rawul le ka ɲinnu fo n ye. Hey, miŋ be Instagram, ali ye a loŋ ne, a maŋ ke ko n bi naa jaŋ ne kuwo kuŋ ka a bee faramfanca le. So miŋ fanaŋ maŋ a faham, a taa wo ɲaama, kaatu nte fanaŋ i ka a fo n ye le, n buka a jiibee de. This boy need a support, Gambia. Ɲiŋ ne ka n na fulaakoo samba to the next level. Ali a jiibee baŋ. Ok, Sibo, ɲiŋ video ali a siyaa de. The truth about Gambians is not that we don't support each other, but we are selective as to who we support. Baŋ Amadou, ŋa taa, aca subbito, andiyaamo, ŋa taa, i fayi, ŋa taa. Wa, ok, Fatou, n ko ɲiŋ video a siyaa, i ye a moyi, n solota ɲiŋ moo siifaa la le, ɲiŋ video siyaa baŋ? I la video n maŋ taa siyaa la. I te a siyaa la? You will never get the shock. N ko Fatou, i niŋ jumaalu be ɲoo kaŋ miŋ ka jele tentiŋ? Le jele, je Mama jele kaŋo moyi le. Ok, Mama le ka jele. A ko daati maamira ate le jeloo noo moolu bee ti. Pa Modou, a tanda la baŋ? Wa, ok, Pa Modou, ite fanaŋ i batu, i batu, i batu, i batu. Wa, ok, Fatou, i niŋ Mama, ali moolu batu foloo baŋ. Amadou, aca ŋa taa, subbito, andiyaamo. Yeey, nte itelu ye loo moyi, subbito, andiyaamo, Amadou, ŋa taa baŋ. Wa, ali ɲiŋ video, ali a siyaa Dukara, ali ɲiŋ video, ali a siyaa doroŋ. N baŋ, n te a siyaa la. So Fatou, tooɲaa, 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 non, a be a siyaa la le boy, a ka nte le batandi. Yeah, boy. Yeah, boy. Send me the link. Send me the link. Send me the link. Ok, niŋ moo wo moo lafita ka a link doroŋ, ɲiŋ ne mu a la Facebook o ti, ɲiŋ, ali ka miŋ je teŋ, wo le mu a la Facebook ti. Oh my God! Wow! A la Instagram fanaŋ duŋ, ali kana ɲina de, ɲiŋ doo le mu a la Instagram fanaŋ ti. Ɲiŋ loŋ moolu ti nak, n ɲanta ka minnu support nak. Ok, n na gaayolu, ali n batu ŋa naa, n ka naa, ali n batu. Nuŋ Kayira Suu pareta moo bee la seewoo la, keloo la kuwo to. Ate be seewoo la. Jee be Brikama teŋ. Jalambaŋ. Brikama Jalambaŋ. Ŋa taa jee. Ŋa taa jee. Ka bo teŋ, ka taa fo teŋ. Bee mu Kayira Suu le taa. Dayina ye diyaamu, a ye ke tarafata ayinoo ti. A kana ke waste time ti. I ye jaŋ saŋ. Inshallah, inshallah. A la price very small. 125,000. I ye kenoo soto jaŋ. I maŋ bataa. Duŋ jaŋ, Kayira Suu be a kata la, i be kuraŋo dundi la jaŋ. A te mee la. I tooɲaa. I tooɲaa la. Ɲiŋ jawoo. Tuma doo n be bo la jaŋ. N be bo la jaŋ doroŋ, n be futa la suwo kono. N be a fee jaamantii kumandi. N be a topatoo la, tara pata ino. A ke kuu teŋ n kono. N ko i ye development, n ko a je. N ko moolu fanaŋ. Niŋ moo wo moo futata jaŋ, a ye janjaa be ɲaameŋ doroŋ, a ka a saŋ ne, a ye a domo. Kairasol Properties, i lafi kene kendoo la, i maŋ lafi bataa la, i maŋ lafi niikuyaa la, i maŋ lafi tooroo la. Niŋ i naa doroŋ, i niŋ i ye ɲoo moyi. With Yaye Instant Service Limited, you can sit at the comfort of your home and benefit from the following services: money transfer, mobile top-up any network in the Gambia and Senegal, cash power top-up, account opening and shipping to the Gambia. You can download our app and send up to 2,000 pounds for only 1 pound to the Gambia. Contact us on the following info or visit our website at www.yaye.co.uk or send us an email at info@yaye.co.uk. Non, Big Faa, Big Faa, léegi mun nga ñoo defal ñaan bi rek ñu tëj. La, yagaba, la, lo, la, la, la.